Ndadziwa kale kuti nkhani ya Lighton Mangochi mpaka napano ndiyebe pali a DC akufuna ayankhulepo pa nkhani yakhudzana ndi a Lighton Mangochi. Guys, thank you so much. The DC. Boma la Malawi mogwirizana ndi chipani cha MCP komanso makapena akweri ya fete. Munanyanyukatu pa 15 January paja ndikumanena kuti dziko lino ndila ufulu, anthu samamangidwa, dziko lino ndipo Malawi ndi dziko limene lasankhidwa pa dziko lonse lapansi kuti lili m'magulu, gulu limodzi la mayiko amene amayang'anira za ufulu, akuyendetsa bwino za maufulu, za ukape zenizeni. Kodi kumangidwa kulipobe? Ine ndimaona ngati munato patu kundisiya ine masiku onse osanditenga kundimaona ngati kumangana kunathatu. Kodi kulipo beti? Kwa amene mwayandikana ndi Lazarus Chakwera komanso makapena a MCP amene akuzitenga dziko lingati ndilawo, komanso makape apa area fete amene amaoneka ngati ndi apolisi koma ali anyamata a MCP. Ndinafuna munditumizire uthenga umenewu kunena kuti kaboni kalindo kalipo, ndipo nkhani ya maaresti ngati yayambiranso. Chonde auzeni azandinyamuleko nanenso, chifukwa uwu ndi mwayi wangaso nane. After missing the convoy, after missing the police anyamata akuma CIDs, ndakusowani kwambiri. Anzathu kodi akumalankhula zotani kapena mwayi wawo ndotani? Mukumatha kukawatenga kukalonga kuzasiya mulilongwe. Anzathu odala amene ataposogolo kumalinga popeza dziko la Malawi lili ni ndalama zoseweresa, amene ati akasume ku khoti ndikutenga ndalama zawo zapamwamwa. Chonde ku area sate a Inspector General komanso Minister of Homeland. Dayesesani mundipezere nanekena kache andi ulendo uno mutakanditengera sunane pakalonga olo kunditengera kunsanje muzango ndiyimbira foni ndikunena kuti kama tikumangani mwina siku lakuti ndiye nizanyamuke kuti mukanditengere pansanje ninjoye ndi galimoto nane. Boma la Malawi limene limazinamiza pa international scene kuti ndilosunga lolemekeza maufulu la mmanga Lighton Mangochi. Nkhani zake zosaziwika, nkhani zake zokuti munthu akulankhula za kukhosi kwake, kummanga munthu, kumpeza akugona opanda warrant of arrest, awampeza akugona mmaliseche ndikumutenga kupita naye ku kalonga polisi, kuchoka kumeneko ndikuanamiza anthu kuti akupita naye ku Nzuzu koma akupita naye ku Lilongwe. What a shame! Ndipo inuyo mukanawuzanatu kubomako ndi apa pa MCP headquarters yapa area fetepa, mukanawuzana kunena kuti panopa tikupita kuzisankho zomangana zizi kutichitira dent image, chifukwa nkutheka kuti aliko ena kumene kwakhoza kumakunamizani kuti koma bwana mukuchita bwino kwambiri, ndipo anthu amene wamuziya manga ndi cholinga kuti ndi zisankho zikubwerazi tizayendemo yera anthu asiye kulankhula. Ndafuna ndikuwuzeni kuti pamene mwamanga Lighton Mangochi azukakonso a Lighton ena Mangochi mwina 10 amene akulankhulawa. Nchimozimozinso ineyo solo munati munimange sikuti anthu angasiyetu kulankhula iyayi. Inu chimene mukanapanga mukanangokonza siku mwina khapa mwezi paja kamozi kaya kawiri onse omenyera ufulu azingobwera ku area feteko ndikutimanga ndikutipanga zimene mukufunazo. And wesi still mukumapita kumene koko kumayenda ngati kukaronga munapita ndi anyamata makadeti IMCP amene so ntchito za polisi sakuziziwa. Andi pamene popo ndiye kuti bwana ndi ndani? Ndi inuyo kapena ndi makadetiyo? Inu ndinu makape kwambiri, muziko la democracy mulibe mozoopsezana.
ndipo aliyense akuyenera kumalankhula zimene zikumukhuza kumtima kwace. And instead of you as government kapena iyayi ngati chipani malo mokuti muzichita concentrate pa nkhani zenizeni zimene zikuachita affect amalawi njala tikunenayi malo mokuti inu mukanatenga chimanga chimene mukugawachi ndikukachisiya m'maadimaki kuti anthu azikagula okha koma inu mukuthamanga ndikumakatani ndikumakagawa. Fetereza amene akufunikayi malo mokuti mukanapanga machawi kuzera ku Ministry of Agriculture imene sikuchita tiki anymore yongosankhana chifukwa chokuti mwanayo analinso mwana wa anzathu m'busa munthu wokuti mwinaso aloweso mwina anayeserako. Koma ndizomvetsa chisoni kuti fetereza kulibe ndipo mukupasana nokhanokha kuzera kunifi anthu onse amene mukuwapasawo ponamizira mamega famu feterezayo angomugulisa ndipo muziwe kuti chaka chino kukhala njala kopsa. But I know the reason why you are doing that. You are doing that to seek sympathy kuti anthu mukamagayira chimanga ndi mpunga basitu anthu wazisusuka kuti akakuvotereni inu pa 2025 chisankho mu September muno. Ndafuna ndikuuzeni kuti mukamapanga ma meeting yanu mukuzinamiza kwambiri ngatidi kuli ma advisors eni amene amachita advise munthu osakhala amene amachita advised. Mumuuze nzanuyo kuti mbiri yache akuyiononga monga amene ananenera apaki muja. Chifukwa anthu sanga makhale movutika muziko avutike ndi njala avutike ndi fetereza ndeso azikavutika kumamangidwa. And even kundende komunati mupite ndizomvetsa chisoni kwambiri kundende ndende zambiri sopano zasanduka trapu yopheramo anthu. Ndamva chisoni kwambiri kulandira ripoti kuchokera ku Zomba prison kuti ziloloka kwafa akaidi 4 ma first offenders. Paja kumene kuja Malawi muziwe kuti kunamangidwa sero imene malumu ache anamatamata onse. Ndipo inu ona za ufulu wa anthu mabungu osiyana-siyana amene mwatanganidwaso ndikumakagawa nawo fetereza okubayi amene mukumapasa ngakhale feterezayo ma activist ena osaganiza bwino. Fetereza wafikapo maperekedwa kwa ma ministers ndi ma members a MCP ndikumamulemba zina lawo kumakhala ngati feterezayo achita kugula okha. Kodi zilikotu malo motanganidwa ndi zimenezo muli busy kumamanga anthu muli busy kumapha anthu. Ku Zomba prison kuli chipwirikiti chopsa plus anthu oso sakudya anthu akungonda. Inu amene mmamenyera maufulu mabungu osiyana-siyana tasiyani kutanganidwa ndizopusa zimene mukupangazo mupite mma prison mukaone ma conditions ama prisoners. Mupite ku Kasungu mukaone mmene kulili ku Kasungu mazi kulibe. Tapita ni ku Nkhotakota, tapita ni ku Mzuzu, tapita ni ku Chichiri, tapita ni mapolisi osiyana-siyana mukaone mmene akukhalira anthu ma conditions ya anthu. Malama kuti muzichita address ma issues, real issues, muli basi kutanganidwa ndi zazi ati kumamanga anthu kuti ati muachite silence. So ngati tumafuna kuchita silence anthu mwina ndi omwewo amene mukuwamangawo koma ine ndiye sinimungapangidwe silence ditu ine ndine opsa kwambiri. Ndipo I want to repeat this and again kunena kuti one day wina azapita nane. Wina azapita nane ineyo azapita nane. Ndipo ndizakupanganizo opsa kwambiri chifukwa ndikuona kuti mwazolowera kwambiri kuti muziopseza anthu. Munali ndani inuyo munali ndani kupanda boma lapita muthalikeja kukusiyane ndikumapanga kampeni ndikumalankhula zimene mukufuna osakumangani. Lero mmene mwalowa mboma mukuona ngati mwayandikana ni Mulungu mungopereka ma instructions zazi kumamanga anthu kumaopseza ma investors malo mokuti muzichita protect anthu anu eni amene
amene atakakuvotereni mukulimbana ndi foreigners kumayamanga kumaseka ma companies yawo malamo kuti Mungu wauza kuti company sili bwino zinthu sizili bwino m'matoileti anthu sakuvala zozitetezera komanso salale zawo zachepa koma muli bize kumaopseza makampani yoni cholinga kuti azikupasani ndalama ndiyetu nthawi yakutherani chiseko chakupanani ziwani kunena kuti boma la anthu mitu yawo imene sikuyenda bwino amakagula fetereza ku famasi komanso ziwani kuti boma limene anthu aje mitu yawo sikuyenda bwino amakagula fetereza ku bushale ndipo ndiye kuli katangale woopsa za mamega farms kuli katangale anthu angogawana fetereza munthu alibe famu basi kumangogulisana lero ija imachedwa ani makiyata yalowaso pano ndi nifi kodi tizionera tikukubwera kutizionera andi inu ya opposition mukanasegula maso anu ngakhale kuti aliko ena ake tikakupasani advice mukumapita pa Facebook ndikumatukwana kuti ife tikuziwa tokha zokavotera oho ziwani nokha zokavotera koma siku lina muzandikumbuka chifukwa anthu awawa akupanga mafilimu koopsa kodi chimene chinapangisa kuti ayimise kalembera uja ndikuzafika pakana lero mukuchiziwa popeza akufuna ayambe mawa lino chimene anayimisira kuti sakulembesa ayimisa chimene anayimisira mukuchiziwa ziwani kunena kuti mukupusa kwambiri mukupusa koma siku lake ndi limodzi muzalira m'Malawi muno muli mavuto opsa tapita ni kumabungwe ngati a World Vision a Red Cross mukafuse kumeneko popeza anthu amene wawa ndi amene amagwira ntchito za kumizi mukafuse kuti kodi anthu akuvutika bwanji chifukwa amene angakupaseni real picture ya anthu amene akuvutikira muno m'Malawi ndi anthu ngati a Red Cross World Vision ni mabungwe ena amene amagwira ntchito ndi anthu m'mizi mukaone umphawi umene uli even ma district ozungulira ku Lilongwe mupite ku Nchinji mupite ku Salima mupite ku Dowa mupite ku Nkhotakota mukaone mmene anthu akuzunzikira andilero mukamakanena kuti boma ndilo mweri timangoziwa kuti oyesi boma ndilo mweri koma posachita pompano anthu asintha usogoleri popeza boma limakhala lomwero anthu amangosintha msogoleri tafasako kwambiri kuno ku Malawi uchisiru wachuluka kwambiri kunoko ku Malawi andizizi zomagwira ntchito a polisi kumagwira ntchito ngati ndinu achipani one day you are going to regret because analikoso anzanu ena a polisi amene amapanga matama monga mene mukupangiramo lero siawa ali pandendetu wakuyankha milandu yoma amangidwa posachedwa pano they will be sentenced and zimene zozo mukuyenera muziwe kuti palibe amene ali above the law nderero mukamaka mmanga munthu kumuyendesa ulendo kuchokera ku Karonga ulendo naye ku Lilongwe and even zimenezo makhoti amadana nazo chifukwa ngati munthu yowalakwa konko ku Karonga ko kuli makhoti konko kuli polisi mukanakhonza kumusiya ku polisi sero ya kumeneko koma kumunyamula munthu uyo ulendo naye pakana ku Lilongwe koma zathu ndiye muli ndi ndalama zoseweresatu ziko lopempha wina ndi uyu ati akunyamuka khandi lero khandi liti ati akupita ku America kuti akapepese za moto moto waoja nyumba za anthu ku America ndiye munthu wopempha akupita kuti akapereke ndalama kwa anthu olemera ukanakhala kuti ndiwe wofunikira ukanayitendwa ku inauguration ya Donald Trump koma ngati sunayitanidwe uziwe kuti ndiwe chiserekete aliyense African leader amene sanayitanidwe kumeneko aziwe kuti ndiosafunikira ndi nthawi zina munthu umakayima pa window monga mmene timapangira kale tikamaonera filimu pamulanje council apo ya Magnet Baker timayima pa window ndikumamvesa chisoni kuti akulowese kumanena kuti aodeni ndili pa window
afuna apite mu America azikamvetsa chisoni mwina ndikiyitanidwa ndi Trump kuti atabwera timuzandione. Dziko lomvetsa chisoni kwambiri, dziko la Malawi limene anthu acho ukawayang'ana maziphunzitsi akuzunzika kwambiri, ogwira ntchito za chipatala akuzunzika kwambiri. Tapitani ku Zingwangwa Health Center mukaone kumeneko kumene matron wakumeneko akuzunzira anthu ogwira ntchito, anthu amene salandira salale yomveka, salale yawo ndi yophwanyika alibe ma allowance. Lero kunatuluka ka system aka kamene anthu akumagula ma health book pajaboma chifukwa chakuba linasiya kupanga ma health book. Nde ma centers ambiri ma health centers kapena zipatala anapereka mwayi kuti azilonda makilina ovala za green aja azigulisa timabuku tija ncholinga kuti azipeza chani kanga chepe. Matron wakuzingwanga waitengatu yose ili manja mwache ndi business yache, monga mene ilili business yaku ku parliament okolopaja ndi anyaketu abwana akumeneko pakana ku airport international Kamuzu International Airport okolopa akumeneko ndi abwanatu bwana wa ku parliament ameneso anthu ake akuzunzika koopsa, salale sakuapasa amapasa ndalama zonyenyeka. So pa Zingwangwa anthu akuzunzika. Kodi tumuzipatala mutu mulitu mavuto osiyanasiyana. Apa ndi apa pa Kamuzu Central pamene azimayi akumangobereka ana ndikuwauza kuti kasambeni kwanu ali ndi magazi okhaokha chifukwa chokuti madzi kulibeko, mankhwala kulibeko. Dziko la Malawi koma basi ati kutanganira ndi kumamanga anthu. Ine ndilipo soto abale musandiyiwale, tamangani apa area sate. Ine ndilipo ndakhala nthawi abale zanditengeni. Ulendo uno mukanditenga chonde musandipitise kudwangwa, ndipitiseni nane pa Kalonga. Nangasira ito ni mwamutumiza uku tisinthane naneso ndipite pa Kalonga. Likalida the DC mwana wa Mwanjiza tiye babuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, right.